Ba, bachwi biyang bo thang to, chwla rok boroi ni hwnle nwng ba bwrwi naithokma khe. Nwng bo chwla kaham aka, nini dada bai malai sikang nwng bai malai khe le nono sna khamu. Ba, bachwi nini kok no khwnawi ani bwkha le tipano tipano sing siwi. Nwng hai bwrwi kaham rok bara tei kwrwi de. Tani le kwrwi khanai bo, ang swk naithok ba kwrwi khanai ka. Nwng hai chwla rok le bwrwi ni kok swng le mwchang liya ta. Nwng ba bwrwi rok bai sre phrejak tong na ble, chwla kaham kisa ba bwrwi nai rwdi hinwi sa. Thur bachwi nwng le botai rok sawi ani bukung le nokha saka swkai pele he. Ta le dala sanai bo chengra sajak twi kubui sake hai nwng ba chwla kaham aswk le samla kha no kosol si. Bachwi belai dukho ma se tabuk jora twi le bwrwi si kwrwi kho. Haini ba nono ma swngwi de tong hi. Tong khe ba sanai ka, ta wana di, nini bachwi tong bwle. Bachwi. Do bachwi, nai di do, dai tini swi rok walai rwi pai mani, aswk de duk duk rwi tong. Do, akong thang ba. Do, do, ako bachwi. Manai de maya de le, bung le sigra liya. Ma to thok bachwi si bwrwi kaham ba. Apu, apu. Ta nogo koi di kwrwi. Ang bai koto tamo tamo phone phan khai khana khai bo. Ta le nogo phai ga de phone khai ga nang tamo. Khata ha bai na. Ang bo khata hai phai ge. Nogo ama trok le biyang thang bai ba ule mok tong ha. Thama thama thane nok so. Mobile thwngjak twlang kha o bwrwi kaisa, jephru ba mobile thwngjak. Ako, tei twma le khaisina, thwng thwngma tong thwngma. Kwbwi aphu nono kaisa kok swngnai de. Swngdi kok. Nini le chwla rok tong twrwng. Nokha swngjak khe mwnwi lang kha to tong sadi. Kwrwi ano kwrwi khai, amo nwng hai kwrwi kaham rok bi ano manai. Hai satara kha swk phone rok tong sate wrong number rok hinsa phaiya twma. Kwrwi kwpal, ha kwrwi kwrwi hwnwi hwnwi tisa chaya to. Tani wrong number sakhe hajak mung bo phai ko nini kwmwi bai ang bo hai khe wrong number sagwi kaijak na ble wrong number rok phai khe hai kok sadi. Hai kok sa ha khe chwla rok hai bwkha hai ma phai hai kok sai tong di. Hwnkhe ba kwmwi no nono bwkha hai de na. Hakhe nasiya do. Hai bagwi nwng bo hai kok sadi. Ano ana ba ang phai khe sai kok sasi de. Bwrwi hai mo bwkha hai mo kha thang phai jak le. Nwng se se naithokna le se somani. Kerama akra hai. Bwrwi hai apa bukhuk le tong na ble kok misti khe sa direct bwkha siu dup dup dup. Wngnai jat khe kok sadi ko. Khe bai ni kwmwi hai khe harwi na bo. Ang bo hai khe harwi na ya to nini. Hwnkhe bai kwmwi le tani phaliya bo. Hai phaliya kha samung rok kwbangma rogo rok rai tongo hai phaliya kha. Tini le Robibar ba Songotora posa posi ma rok ranai. Ha, o ma Ruhi china le. Ruhi. Hoi Ruhi. Phaigra di. Yang khna phai ke thango. Bachwi ke tamo amo nukya ble. Bachwi. Ta biyang la ro bo bari bari. Sikla jora ba. Nwng swng rwliya ba ha? Bedan ma gurla ko naitugwi nw. Hai rok si. Sikla tongo, tongmale tongo, masa apa bo ang swk naithokya wngnai ka, nwng number nanai de twma, hinkhe roi rwna. Ba, rodi ko bachwi, hinkhe ba tei bwkha rogo tei si haphila ha, nogo saichung sele, sele swngsa bahai khe tongsinai, kok rokbo sai tongma nangwi rodi. Sarwi ko ang nogo phaidi, ang tak ba phone rok bo toi phai jaya, phone kholgani phaima si tang ba. Da ko bachwi, sarwi o sok sungsok tongdi, kothok khe ang sarwi phai tongo na phainai. Nwng stoi phaidi. Nwng ma khagra nai ko bachwi baha. O ma bai pore ang kwbangma khanai. Nwng si number swi walai roni daiti. Da ko. Da ko bachwi, thang sinai ang. Ang number rok hinle ta sadi si. Tei ba ang number rok hin sagwi ano hwnwi tongo. Do saya ka ko bachwi. Hai khe pha de ani bahanajwk no phal nang rw mano bwrwi bo hata thaya ba hai rw khe ba ma khai sinai bwle tei ta khai si ba ba. Tabuk le number rw ma ha. Amo soro bai bo nukjak khe kok ma sana oro ma hwijagrana. Mwng saya oro khe se aswk kok ma sana. Nuhoi na bli le. Nuhoi ya. Oro ma sanai. Ole, omo number call khai nai khe. Receive khainai siya. Tung khalamani current bo kwrwi khe nokbar bisi bisi ya. Phone se khai phone. Omo sabo number sini sini ya khe. Hello. Ba, khorang le twi le le. Pora bwkha se kwchang nai jat le. Omo ba. Sabo nwng le hai rok hai kok sana. Hai, nini chwla hi uansuk na le. Ha. Bahai khe le hai le ani chwla mala bo sini ya khe ye khe le. Ba, nini khorang kwtwi khwnawi ani bwkha le hai lwngkang tongha, nini bumung se sagra di, twma bw. Ani bumung ba Khushbu ka. Papa, hinkhe nwng ba hai jephuru moto sai se tongna ble, nini ukulok rok kwbangma bui bahai nana se kwbangma wngnai na ble. Akong moto se nai na ble, bumung rok bai bahai moto. Akong nini bumung le tang ba sa ta sagra le. O, ani bumung khe Rohit. Ba, indo nini bo khwnathok ble, tei bwswk ba. Kwbwi de? Kwbwi ko. Ba, hinkhe ba chini jori bahai milijak si ble. Bumung khwnathok ma aswk le chwla le de ha bana. Chwla bo kaha ko ang ba ha. Hai nayok hai sing tongo. Sak sak chwla kaham gose nai le bisa khe cha maliya ta. Kwbwi se bwrwi rok se ano sabai ang ba cinema rok se chance manai hwna ble. Hai si, hapha ano bwrwi le hamjakya ta. Hai salang kha. O bwrwi kaha rok khe nijeno jeswk kaha se gose yo. Kwbwi ko, tamo dalaga sanai ta, haya no ba haya ma gose sinai na bwle se bwle kaha gose sinai bo. Pa, ang le nini bumung khwnawi se bwswk lenga de nai tong hai. Nini bumung bo aswk khwnathok, bwrwi bo aswk naithok nai na, uff, bwkha ha dup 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 se kwlwi tong si bo. Nono hai nai no musuk tong si bo. Pa, dialogue de nini dorok tongo na. Ha. Tani le kwbwi sako. O, nwng khe dialogue singjak tongo. Nwng bai kok sawi, haroi bwkha swrang laha. Ani kok bai se nwng aswk bwkha swrang pho hinkhe, naidi chwng kwnwi mili laha khe nwng bwswk khusi khe ma tongnai na. Da ko, uansugwi sahograng kha. Narwkgrang samung rok kwbangma samung rok tangjaya kho. Do ako, uansuk sadi do, ang nini phone call no naising tongnai, dati sahodi. Hai tongthoya mang tongnai ya. Dodi ako. Tagle sahonai ha bo. Nukhoya ble bo. Thangma si jasina. Tini le jephano ma sasok sini. Hello. Baby, nono kaisa kok sanai de. Sadika. Nwng bai je chole phuruni simi, o suit ang paimani, ang tabuk kanwi tongmani, bosa phak sokna paile hai. Hai nini mwkhang tak pha nukya. O suit rok se phagwi nosto wng sinai ba tei nini mwkhang le nukliya na. Nini photo pharo hole hai photo rok pha nawi khaklao bo tongsimani. Nwng swkang rok gra de, ang lasiwo. Nwng ulo ani photo rok nugwi ma hamjakya rok kha khe le, ano haya ma rok kha khe le, ale hamya ma si ba. Thur kobo, tani hamjakya wngnai bo. Do ako ang swkang rohorgra nai kha, bon pore nwng rohor di. Ako. Message si phai kha le. Pa naithok no. Pa se mwnwi ja bo aro se ta bo te bile pa sera hai se sela jomo bo. Sok phaila. Uff. Chi. Omo de bwrwi. Hai omo baisa aswk kwdwma is. Aswk kwdwma solimani omo de tmo i. Tmo se hayang lang bu. Thu. Hai paila paila ang rali ang rali amole. Omole ang ba kisa pa mwchang liya. Hai oro bai oro hai sing sibu ha bai nokha is. Ang magra liya mole. Phone di call se khai ma nai gara. O bwrwi hai ma nugwi bwkha tong thai ma. Rwchang bwswk gorom gorom roi ma nagra nai. Ba. Call se phai nang kha no. Cut khai rwma sa u. Tani phone se dong, bo cut bai khai bo, tei waisa khai mano khe. Abo sam khwnai ma tongma sa omo bwrwi hai mano bwkha tong kuli ha. Thu, omo call phai lang khano. Cut khai rwma sa u. Twmani cut sila kha khai bo. Tei waisa khai bo. Ai phai phi lang kho, omo nar, nar rwma sa u. Twmani la cut kha, busy rok nai ta, bo ulo khainai ta. Khu, omo rwchapmung chwng khwnaya. No thangwi omo switch off khaina ma sao. No thangwi mai chai tong ba haku omo tor bai kok sama sai. Tut. O thangwi mangso bai mai chagra. Omo tor bai bokhorok ni ulta hul. Tma rwkhe da call khailiya, aswk din kala ha. Photo rok nugwi de hajak rok nugwi call khailiya, tma rwkhe da khailiya. Sima sima tma call khailiya. Samung pai haba, aphuru to call khaina naigra nai. Hello, Rohit. Pa, piri aswk tor khe de boni call naisingja hin de hai direct si Rohit si le. Ba, call si khailiya. Ang call khaikhe bo receive si khailiya. Tani bo? Siya. Tuma ani photo rok ma se call se receive khailiya, bo call bo khailiya. Hai wng sinai ya do, bon ba te masa bwrwi bai hiya rong lai jak no ble lama go. Ha? Ade sini tuma bai nwng bono. Siniya do, ang bono nini number rok ka, nini kaham khaigra hin hwnma le hai sini sio. Bai, bo tani hai kono. Bo tama chaya khano. Ang aswk bono bwkha bai hajak tongma se, bono ani bwkhano se thango. Chwla kaham rok khe hai wngo, tong hai wngo. Ta kati, nini kwpal tong khe hai, boni sai kaham manai kwbangma no nabai maya. Boni bagwi ba kai tongo ang nangma. Kai yogo, ta kati. Bwrwi haya hinba kwpal se chaya. Narwkha kong, ta kadi. Bahana jwngni bagwi kaham hinai mal hai, hai khe wngsigo. Haini bagwi bono tei masa bwrwi bai o lama go hingjak khe nugo niya de. Yak khe sa khe sa khe hinglai tongo. Kaham ani ba kaham hinai masa hai haya bang paila. Hai khe bang paila sijak. Ano bono aswk bwkha bai ano tongma se bono ano ta sithai. Bwrwi haya khe ba je jaga to se haya wng sio.